Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katólika Timor-Leste realiza konferénsia dahuluk ne'ebé ho tema jerál Imi Povu Ne'ebé Halibur Husi Liafuan Maromak Nian, Sai Igreja iha Komuñaun iha Partisipasaun no Misaun. Konferénsia dahuluk ne'e realiza iha sábadu loron 22 fulan Fevereiru tinan ne'e iha Sentru Konvensaun Dili. Koordenadór Jerál Karizmátiku Katólika Timor-Leste, Gaspar Amaral Fernandes hateten, ida-ne'e konferénsia dahuluk depois de independénsia Karizmátiku Katólika Timor-Leste, no objetivu husi konferénsia ida-ne'e maka atu klarifika no orienta membru sira hodi hala'o misaun iha moris loroloron. Movimentu Karizmátiku Katóliku, Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katóliku Timor-Leste ne'e, movimentu lejiu, ou ema sarani sira-nian. Ne'ebé hamahon an iha kreda katólika. I ami la'o kleur ona, konferénsia ida-ne'e objetivu finál maka atu hatudu sai ba membru sira seluk, tanba foin lalais ne'e ami iha kongresu iha Dezembru tinan kotuk, Kongresu Nasionál, ami hetan ona estatutu definitivu ida, agora iha hela koresaun iha CET, Konferénsia Episkopál Timorense. I iha ne'ebá ami iha estrutura, reestruturasaun balu. I depois hamosu estrutura nasionál, ha'u rasik maka eleitu iha kongresu. Hetan fiar husi maun sira barak. Tanba ne'e ami halo konferénsia ida-ne'e, konvida estrutura mais altu de Igreja Katólika nian, ho ita-nia lideransa sira país nasaun nian. Tanba saida? Ita sira-ne'e katóliku mós maka ita, sidadaun mós maka ita. Você komprende? Ha'u Gaspar, koordenadór ba karizmátiku. Ha'u katóliku. Maibé ha'u Gaspar ne'e rasik mós sidadaun Timor. Loos ka lae? Tanba ne'e la sala kuandu ita konvida ita-nia be lideransa país nian, nasaun nian, tanba ita hanesan sidadaun Timor. Tanba ne'ebá iha TL, Movimentu da Renovasaun Karizmátika Katólika Timor-Leste. Agora, husi konferénsia ida-ne'e, ita-nia autoridade, ita-nia lideransa sira hanesan ita-nia nunsiatura, reprezentante Papa ne'e, ho ita-nia sekretáriu jerál. Enkuantu tema jerál ne'ebé foti iha konferénsia dahuluk mai husi Amu Vigáriu Episkopál Arkidioseze Dili, Padre Jovito do Rego, ne'ebé maka fó ninia "Sois um povo convocado pela Palavra de Deus para ser igreja na comunhão, na participação e na missão". Ida-ne'e atu hateten ba timoroan hotu, tantu katóliku no la katóliku, tenke iha unidade iha Kristu nia domin, sein diskriminasaun, maibé também bem organizadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.